Táin se agam rá leham de bhíon an nolog. Beidir a bhean bhach go rí síní an spáin atá wet rí síní a derim. Ó, dia hiol hugam tú. Vís riche as tú. Taris ja. Hawami! Cahat uing, den bheis nachta. Dog made an put a show. Ja, dus je roofjook, toch een count darrigan on it. Nach sefet á Donna. Wat as a hánig an frog se? An féidirling an frog a mad. Hanam an díol cean fámíon arm sa bheith gobaid aimsir na nolog. Bíon gach éine cho cinálta sin lena chéile agus níl wimseach anam a bháin eile, anam a bháin, anam glanlechar bhóra eilesa. Is táim réig. Siw! Is ma lad písina a ma? Cad dhéana leis an gobástan is neadar, ba chórt am swinine ver man bheochan ach na cuma, líontar an bolla gaim sin na nullag nach chuil an cearta go maniúdi. Nach me se tra a bhím chalín báns hín bail ar fad an ráliam bhí sin svech meachan arm smear chéile tanig chweil. Agus óil a gring a an bles gymes a chilas Dydy gan ti a nuas ar yn cwrs a na caint Gleing is het ach schiffen mord a menschen nis tani Ach si a chan sa tjach is ni vain sim chailiach Agus óil a gring a an bles gymes a chilas Dydy gan ti a nuas ar yn cwrs a na caint Oh, bin si den hier a caint. Tá gá an na haimid